Saya mewakili dari Mas Rudi Denatur, ya, ingat Mas Rudi Denatur. Ini nomor kontak WhatsApp-nya, silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga selengkapnya penyakit, berikut uraian selengkapnya. Terima kasih. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit kutil kelamin, kondiloma, jengger ayam, bintil-bintil di kelamin ya dari Denatur Indonesia. Obatnya sudah ada izin resmi dari BPOM, Dinas Kesehatan dan hal kapsulnya dari MUI ya. Silahkan kontak sudah ada di awal video ini. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, sehingga kontaknya saya bagi ya ke orang yang mengunggah konten video saya. Dan atur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada dan juga Shopee. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat, Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.